Un aña y pico pasa, un aña y un luna, 2 luna pasa, mi a wordo encarcera durante 23 dia pa caso Flamingo. Na december, investigacion a termina y na februari e rapport a keda cla. Y awe, mas o menos 5 luna despues cu e rapport ta cla, awe nos ta mira cu, en todo caso, Ministerio Publico a dicidi, ayera tardi, pa 2 or y 52 di atardi, a dirigi un e-mail pa mi abogado, caminda cu a notifica mi abogado cu nan a tuma decision di bay dagvaard mi, den e caso aki, pa loke ta trata e supuesto, of manera cu nan ta yama ainda, e caso Flamingo. Pa cuminsa, mi kier bay back un rato. Den e relato di 2020, na momento cu nan a drenta mi cas, boso ta corda, y mi tambe cita un rato e tempo ey, cu Ministerio Publico a bisa, ora nan a drenta mi cas, y nan a drenta e diferente lugar, cuminsando cu investigacion cu nan a yama Flamingo e tempo ey. E relato di nan, y boso tin di prensa. Dia di 24 di juni di 2020, Landsrecherche a haci varios huiszoeking den cooperacion cu RST, Recherche Samenwerkingsteam y Cuerpo Policial Aruba y bou guia di hues comisario. E huiszoeking aki tabata den cuadro di un investigacion penal di Landsrecherche tocante posibel delito di corupcion y otro hecho castigabel relaciona cu otorgamento di tereno comercial. E investigacion penal aki ta carga nomber codigo Flamingo. Procurador General a duna Landsrecherche ordo na september di 2019, kiermen den 2 luna nos yega 4 aña di investigacion, pa cuminsa e investigacion aki relaciona cu informacion cu Ministerio Publico, scucha bon, a ricibi di Cuerpo Policial di Aruba. Den investigacion tin informacion tambe cu a wordo suministra pa Ministerio Publico pa varios persona y organisacion. E investigacion Flamingo ta dirigi primordialmente riba irregularidad den otorgamento di tereno comercial erfpacht den 2007, den periodo di 2007 pa 2019. Esaki ta Flamingo, esaki ta e relato di Ministerio Publico. Shonan, pueblo di Aruba, ni un di e puntonan aki ta conforme den un supuesto dagvaarding cu ayera nan a manda pa mi abogado, bisando cu nan a tuma un decision cu nan ta bay dagvaard mi pa un caso cu yama Flamingo.